пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи, шен умматехь, и Делан дин тӀехь гӀазот деш кхелхинарг воцург кхин ворхӀ шахӀид ву аьлла. Уьш муьлш бу аьлча, хьалхарниг «Ал-матӀуну шахӀидун» аьлла-кх, иза шен цхьа ун деана, цхьа эпидеми яьржина, цуьнах велла хила волуш волниг, иза а ву шуна шахӀид. Хи чу ваханарг ву шуна шен умматех шахӀид. Дестар бахьана долуша, ваккха могуш воцуш хила, эцо кхелхина хила волуш волниг, иза а ву шуна шахӀид. «Вал-мабтуну шахӀидун», гай чохь цамгар кхетта, цуьнах велла хила волуш волниг, иза а ву шуна шахӀид. ЦӀе яьлла, цӀаро вагийна хила волуш волниг ву шуна шахӀид. ТӀаккха шена тӀе цхьа пен боьжна, шена тӀе цхьа еза хӀума а йоьжна, я цхьа лекхачу меттера охьавоьжна велларг ву шуна шен умматех шахӀид. Оцу кеппара кийрахь доьзалхо а волуш кхелхина хила йолуш волниг, я и доьзалхо бахьана долуш кхелхина хила йолуш волниг, я и доьзалхо винчул тӀаьхьа цуьнах кхелхина хила йолуш волниг, и зуда а, уьш ша а бу шуна шен умматехь гӀазоташ аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.